Mahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayon mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapaki-pakinabang, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Nagtatabang na puong baga ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol ang sa puso ko. Ang sa indong tiwala. Uragon Bicol Program. Pagtabang kaya haloy na na Al Armario po ini reporting for duty. KB. Live po digdi sa DCGB Legazpi. Ibang tabang sa turismo as Hook up man ang OKFM dyan sa Sorsogon. kadakol na mga nag And an OKFM dyan man sa Daet Camarines Norte. Senasin ka hobi Monitoring ang iba pang radio stations. pa tabang ni Ian Camarines Sur dyan sa Irigas City. Radyo natin with Joey Sarcia. napatunayan na And mga pag-iriba na ako Bicol dyan man sa Catanduanes and Masbate area. tahana asin magtarabang Kumusta po kamo? Welcome, welcome, welcome. Digdi sa Satuya pong programa. yan Luzon, Visayas, Mindanao, Bicol Region. titios war And dyan man sa abroad. ako Bicol May mga nakamonitor man sa Satuya, sa social media. sinda kita ika ako Bicol na matita ang tutok Good morning po tabi sa Satuya, Gabos. ako Bicol ang sa puso ko Sige, itry tatabi John na makakonektar tulos kita sa mga resource person tang pwede makauron ngunya na pagkaaga. Digdi po sa programa. puong baga ito Atensyon mga estudyante, mga magurang, ta ang totoo sa mga gusto magpakatapos sa pagklase. sa puso ko ang Ayan. tiwala iyan ang inspirasyon Tutok tabi ta may makukitang mga magayon na informasyon ngayon na pagkaaga. Good AM sa imo paring Joey Sarcia. Di ako Bicol yaon lang permi Kung gusto nindo magklase nin libre, ano? Sin pag-asenso may mga scholar na nagkaikwang trabaho Libre pero siyempre may gastos man iyan na diet na sa pamilya pangoroal daw na allowance nindo. sin ka Pero at least makagian-gian na lamang. yan ako Bicol pa Iyan ang saro sa mga priority ngunyan kanako Bicol Party List ang boses kan kasaraditan magseser na padago sa tuya nagtatabang. ang tunay na subok na Sabi nga ni kayan, importanteng maray ang human capital. garantahan na asin magta Human capital para sa futuro kan Pilipinas. mayaman nagtitios warang pili yan Ano daw ang futuro ta kan Pilipinas, adi? mayaman nagtitios warang pinipili Sa presenteng sitwasyon ngunyan dyan sa ako Bicol Senado, pang napuong bata sa presente tang administrasyon, ako Bicol ano ang nahihiling tang futuro kan sa tuyang nasyon. hanggang ngunyan kulang sa puso At hindi ang mga istorya dyan sa Senado. May mga maray na istorya, may mga maraot na istorya, and may mga pasupog na istorya. puong ito sinda kita Sige ang kalat ni Bicol na matita paborito tang senador, number 1 Senator Robin Padilla. Aday mo nakakontak patabi, John? Nagsimbag? Basta na, itry mo gari tabi taon John. ng AKB Baka may kaoron pa so pwede tang baka istorya ko niyan digdi sa programa para mahugutan tanin mga magkakanigong informasyon digdi sa tuya pong programa. Makalibong minsan ang
Ang sitwasyon ta sige bagaan preparar ta kan El Nino pero nagtataga-uran, ha? El Nino pero paminsan mauran, ha? Iyo inian saro mo niyan sa pigandaan kan sa tuyang mga local officials and maging duman sa national may mga paghiro man. Kaya lang natatahuban kan mga istorya duman po sa national level. Ano? Digdi sa lokal, may mga paghiro man kita preparasyon sa El Nino. Ha? Lalo digdi sa Legazpi City, igwaman po na mga pinagigibo ang lokal na gobyerno preparasyon sa El Nino. Sabi ang El Nino, posible na ang umabot pa ini sa masunod na taon o sa first quarter kan taon. Pero ngunyan baga tag-uran na di. Malibong kata sa ibang opisyal, bigandaan sa tag-uran. Pero sa iba, bigandaan sa tag-init. Dahil mo na masabutan na di. Pero bintahi man na mag-init ki mag-uran, pirmi kitang preparado. Kaso hapon, dyan sa sarong restaurant sa Legazpi, iga po ki pagtiripon. Taram, tanaman ta, mga paradangog tapalan so, mga waiter and waitresses dyan sa EBP, EBP Catering, dyan po sa Tahaw Road kan Legazpi. Mga paradangog tapalan ito, adi, na mga yaraon dyan. Kaya, kasudma, naka-istoryata man, nag-attender ako duman sa ginibong El Nino Information Caravan, kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi. Yan duman so representative kan City Agriculture's Office, si Madam Sheila Nas. Yan duman si Engineer Ladi Asur kan CDRRMO. Yan man duman si Dr. Cedric Daip. Siya po ang consultant kan Legazpi City pag-abot sa mga disaster and pag-abot sa mga siring kaning preparasyon pag-abot sa kamugtakan kan panahon. Nag-report so Pag-asa sa paagi man ni Melvin na Almuhela. Yan. And si Say Pasiraon duman. So, ano ini? So, veterinarian ta. OIC dyan sa City Veterinary Office. Si Dr. Roderick Chica. Si Dominic Chica. Siya pala ang OIC dyan. Nagtutukaw na City Veterinarian kan Legazpi City. Importante ini na masabutan lalo kan mga farmers, mga katugangan tang paraoma, para tanom, and sa mga nag-aataman nin hayop ang posibleng epekto kan El Nino. Sabi naman si Madam Sheila Nas na dapat prepararan ta talaga ini na El Nino. Although na pasalamat kita, paminsan nag-uuran. Pero ang El Nino talaga, may dakulang epekto ini lalo sa mga pananom. Na siyempre, limitado ang supply kan tubig, minababaan ani, kan mga paroy, and iba pa pong mga produkto. Sa kasabi ni Madam Sheila, pag-araw pa lang kaning tag-init, dyan man minaruluwas ang mga peste sa mga pananom. Nabubuhay ang mga peste. Pero ang pinakamatinding peste ang maabas.
Ade, ang pinakamatinding peste ang maabas. Kaya sabi ni Madam Sheila, dapat na ining pagprepararan. So mga paraoma, digdi pa lang sa Legazpi, sa assessment tabi kan City Agriculture Office, may problema talaga sa mga paraoma. Sa mga nagtatanom kay Paroy, Kabasan, dyan sa Muya, sa southern part kan Legazpi. Taday pasinda nakakatanom sa gudgo niyan. Paano ka makatanom na baratak ang Kabasan? So dyan sa pamitisan kan mayon, at least may tubig dyan. Dakol ang source kan tubig dyan. Mga 10% na sa nadaa, anday pa nakakatanom. Anday pa nakakauma. May problema talaga, adi. Kaya dapat may alternatibo kitang solusyon. Magtaranom, manggiraray, kan mga gulayon, at least mga gulayon, na laban sa init. Saro kayan ang karabasa. Walang dyan nasabutan ko na ang karabasa pala, laban ang sa init. Pag sobrang uran, nalalapa ang karabasa. Pero pag tag-init, okay yan. Kaya may alternatibo kitang pwedeng pananom. Pag tag-init, magtaranom kita ki karabasa. Ano pa? Yan na, antak. Yan ang mga gulayo na yan. Antak, puro pagulong. Pwede man da mais. Maray man pala ang mais. Pag tag-init, pagtanom. Sa bagay, kay ito nagimatan ko, ang mais baga John, biyo yan pig apod kaan. So paroy bagang pigtatanom dyan sa ubasan na. So asok. Kay ito asok. So paroy pigtatanom dyan sa daga na mamara. Piga asok yan kay ito. Mapulahon an bagas, kan asok. Dangang pag inanay na so asok, sa salidahan na kimais. Si salidahan yan kimais, magayunon ang tubo kan mais. Taso, mga naalang, naawot, duman sa inasukan, iyo to sa nagsiserving abono, duman sa mais. Kaya dapat kayo ibalik so bungkol kayo to, adi. Bira na dahil ako na mating bungkol kayo to. So nagalagatakbag ang pig, ano yan? Igubugta ka ng kibutong. Dang ang pigbungkol. Dapat kayo buhayon tagyara ito. Takon arog ka ni, na dahil nagpapakatanom dyan sa Kabasan, pwede giraray buhayon so asok. At least, may mga lugar na pwedeng asukan. Di man kaipuhan kitubig ang asok. Salud sana yan sa uran. Importante tabi yan. Kuta na dapat gibuhon ta. Dahil tayo nagkukontak. Talaga. Dahil nagsimbag. Baka may kaoron si Congressman Garbin. Pero katext ko na kasubago, okay siya, kuta, available siya. O baka nakaunta na sa oras. Dapat eksaktong 8:30 naka-istorya ta na kuta. Anyway, itry tagiray taon-taon. At pag-urunan na kuta ni Kong Garbin, sumanangod sa mga programang pang-edukasyon. Tayo ko na kuwan ko niyan, so ako Bicol. AI scholarship, sa mga OJT taligdi from source ko magayon Illinois. So AI scholarship sa TESDA. Nakulang bagay ini sa mga estudyante. Kaya gusto ta maaraman so detalye kay ito. Tangani na mag-guide ta sa mga interesado kay ning AI scholarship. Siguro sa mga interesado tabi, magpasiring ka mo nasana dyan sa
opisina kan Ako Bicol, diyan po sa Embarcadero. Tangani na masabutan ta yan and ma-avail nindo. Sayang man dakulan mga estudyante ko niya na dahil man kaya mag-adal naman sa mga 4-year courses. May alternatibo tabi kitang pwedeng adalan. Ining EI scholarship kan TESDA. Na pigo-offer po sa paagi kan Ako Bicol. I-try nindo yan. Magapot na lang kamo dyan sa opisina kan Ako Bicol para i-refer kamo naman sa namamahal amang kan TESDA. Gari si Sir Manny Asusano an in charge dyan. Tangani na masabutan ta yan. And so mga educational assistance mo niyan, iyo tabian saro sa mga priority ka na Ako Bicol. Anyway, babalikan ta yan. Panago sa tabi itong manungod sa pagtanom. Pakusugon ta ining kampanya tata importante yun ang pagtanom. Nawa sa masitira, pwede ka magtanom. Imbis na magkahilig ka sa masitas, sa mga plantitang pigaapod, tanuman mo kay okra. Ano okra? Pwede yan. Ngunya na tag-init, magayonon ang okra. Pagtanom dyan sa mga masitira. Sabi ni Ate Balen, an asok, pipalibutan ki kanyos, utabyos, and lunga. Iyo, totoo tabi Ate Balen ini. Inabot ko na kang panahon ini. So asok tapos pipalibutan ki tabyos. Kaya nga ni, nakagat ako ki ugot. May experience ako Ate Sally. Aram mo sa bayawak? Bayawak. Ugot anapod kan sa bulod. Kan elementary pa ako, nakagat ako ki ugot. Uning bitis ko nga ni, ining bitis ko ini, igwa kilata ki kinagatan ki ugot, ki bayawak. Dahil kay itong tabyos na bigdataram ni Ate Bale na imperial, dyan sa umapon, nakagat ako ki ugot. Tanangyari kay ito Ate Sally, aki baya. So tiyoon ko, nakadakop ki ugot. Nagakudan niya, pigakudan sa ugot. Ang kabuang kumanta, pigbahog ko kan tabyos. Piguungit ko so, aki baya, elementary pa sana ako. Piguungit ko so, bayawak, so ugot, kan tabyos. Kaon ka kitabyos, taga niya ako gutom. Kagaton ako kan sa bitis. Inukuban so, bitis ko day nang gana nagali matarumong balanaan kuang kayan matarumong balanaan ngipon kaya na bayawak kun day binadulan kantiyon ko kibagol sumagol ya sa inyo binadulan na ali kaya ako may personal akong eksperyensya sa bayawak sa ugot sagod ko niyan may lataan bitis ko kaya matibay ako Ate Sally magkamang. Matibay ako maggapang. Diyan sa bulod, ibaba ko yan sa bulod, matibay ako maggapang. Kuan ako, na-influensya ako sa kagat kan ugot. Kamusta ka, Ate Sally? Nagsimbag si kong pido. Busy na ngayon? Baka busy po. Busy ngayon. Siguro. Kaorong ko na katakasabago sa ka-text ko na. Baka dahil na available baka may kaorong na iba. Anyway, prepare mi katang topic so manangod sa EI TESDA scholarship tapos so educational assistance. Ate Sally ba ka may detalye kang pwedeng ipasabot manangod kan EI TESDA scholarship saka so mga educational assistance sa tabi sa Ako Bicol? Well, good morning muna. Good morning po sa mga nag-aantabay po sa DCGB, sa indang mga radyo, sa Facebook Live kang DCGB News Online, and sa YouTube, yan.
Aha. So, regarding po sa educational assistance, Tito Al, Oo. sa ngunyan po, wala pa pong binababa sa muya ang focal. Kasi wala pa man, di pa man baga, enrollment pa lang. Oo. So, siguro, duman ma-determine, tapos, so, fund na mababa. Kaya, that's why, wala po kaming Wala pa din wala pa kaming accept, Tapos update. aram nyo naman po na talagang very limited ngunyan ang fund kang Ako Bicol kasi ang nakatukaw tang congressman duwa. So fund po bagayan pigabaranga po bagayan sa iba-ibang agencies. Tapos pag-arog po kaya kaan ma-fall po bagay kaya siya sa AIX. AIX, Kasi oo. binababa po yan sa DSWD, itong Assistance to Indigent, so ano baga? Mga TOs. Sa crisis, ano to? Ano bang AIX? AX. Ligaw ko na sa so meaning. Lahat, napunta lang. Basta sa mga TOs. Maski nga di ba kung Tito Al, Nagka-avail man. nakaka-avail. Itong assistance to individuals in crisis situations. Kasi biba nga po yan sa medical assistance, sa burial assistance, tas iyan na educational assistance. So ngayon po, daingo na. So Okay. regarding po duman sa AI, TESDA, ang scholarship. pagkakaaram ko po is napuno na po itong slot. Oh. Kasi we have only 200. 200. Tapos Napuno na. Apo, ang post po baga ni Congressman Pido is this is first come first serve basis po. So ang instruction po maduman kamo sa opisina. Okay. Kang Ako Bicol Party List sa second floor, Embarcadero de Legazpi. So may staff po na naga-receive kang sa indong application. Biodata po ang pigaagad. So dapat puno na. puno na po itong AI. Apo. Talagang dako lang interesado. Ano madali Yes, mo puno? madali yun pong mapuno. Karamihan po nang nag-apply, iba-iba. May pulis, may kagagraduate lang, may mga media, iba-iba po. Kasi applicable ini ba ko sana sa mga estudyante kundi maging sa mga professionals? Yes, Oh. So dakol po. Tapos yung AI course na ito, Tito Al, puno na. Pero igwa pa po kita sa data collection. Meron pang available slots na nasa, as of today, na nababasa ko po sa group chat may, igwa pa po kitang 164 slots na available. Kaya, Data collection, ano yun? Pa-explain, So, parang siya, data gathering. Yan. So, napunta lang para ma-explain para detalyado, anong data? Data collection. Ang aram ko, weteng collection. Data Tapos, quarry collection. TESDA. So, ito. Weteng collection. So, ini pong TESDA data collection, ini po nagre-refer po sa structured information gathering for training needs analysis, learner characteristics profiling, or technical vocational courses like data collection and annotation level 2 and data encoding and management level 2. Yan sa TESDA, Tito Alha. Ang trainee learner profiling, yan po ang gathering ng demographic data, educational, yan yung dapat na types ng data collection sa TESDA. Gathering demographic data, educational attainment, literacy skills, and prior learning experiences via self-assessment questionnaires before starting a training program. Yung training needs analysis, yan po ang collecting workplace or community feedback and performance metrics to design relevant technical vocational courses. So, digital and AI courses, technical training focusing on data capture, annotation for artificial intelligence, formatting requirements, and error tolerance identification. May nakalagay digdi, ano ang key components and standards. Ang requirements confirmation niya is clarifying data formats, access rights, and storage equipment.
collection and validation, observing strict guidelines for legal and ethical data handling, reducing errors, and ensuring record confidentiality. Reporting, organizing and reporting collected information for institutional tracking or clients' insights. Pero mas maganda po talaga na ma-interview ta digdi regarding digdi sa piga-offer po kang TESDA ang samuyang techbook focal na si Sir Manny Sir Manny, oo. Asusano. Oo. So may apot lang digdi kay Sir Manny. Sir, gaano po ka siguradong matatanggap po sinda kang TESDA. Sabi naman ni Sir Manny, ang gabos naman daw natatanggap naman. Basta first come first serve na lang po. Basta as of now, ang araw mo, may slots pa. Apo. Ano Basta ba? itong saro na lang po ang igwang slot. Pero po, then itong AI so AI scholarship. po, dai na po kasi Puno puno na po ito. Oh, Oo. at least. Tapos ini kaya Tito Al, ining AI, may face-to-face po yan na dapat, maski nag-work ka. Pero 28 days man lang po ito na pagkuha mo. Kaya, so, siguro kung may trabaho ka, tas nagkuha ka niyan, mapaaram ka lang sa supervisor mo na may klase ka. Hindi man sana Pero pala na- depende kaya yan sa arrangement, Tito Al. Kasi ang pagkakaaram ko, based duman sa mga interviews kay Sir Manny, paano ba nag-start yan? Pag ka na po kasi baga, Tito Al, ng 25 students, pwede na yan mag-go. So, batch by batch po yan. Aram ko kasi 3 batches po ining sa AI na 200 slots for Ako Bicol Party List. Kasi aram ko kaini, ang ibang congressman, igwa din po silang pigo-offer na aram kaini, siring man na sa TESDA. So, yan po, puno na po yan, AI prompting. Data collection na lang po ang Available. That's Okay. 164. Okay. So, igwa lang kita digdi Tito Alba sa akong talang ini mga yaon digdi press releases. Lat. So, press release po kang Ako Bicol Parties na na-post ko na po actually ito. Ayan. Let's congratulate Ako Bicol Party List. Ako Bicol lawmakers rank among Philippines' top performing party list representatives in RPMD governance survey. Ako Bicol Party List reps Alfredo Pido Garbin Jr. and John Almario Chan have been recognized among the top performing party list representatives in the Philippines, placing 5th nationwide in the latest Boses ng Bayan Index of Governance IOG Trust and Performance Ratings conducted by the RP Mission and Development Foundation Incorporated or RPMD. The two lawmakers recorded an impressive 64.8% trust rating and 65.2% performance rating, resulting in an overall index of governance score of 65%. The rating reflects the public's continued confidence in the responsive leadership, dedicated public service, and commitment to delivering meaningful programs and legislation for the Filipino people. Ayos. Sharing the fifth spot with the Ako Bicol representatives are Rep. Brian Revilla of Agimat Party List and Rep. Harold Duterte of Pwersa ng Pilipinong Pandagat or PPP Party List. Topping the latest rankings are Akbayan Party List and Ako Bisaya Party List. According to RPMD Foundation Incorporated, the latest independent and non-commissioned nationwide Boses ng Bayan Party List Governance Assessment was conducted from April 1 to 8, 2026, involving 5,000 randomly selected registered voters representing various geographic, demographic, and socioeconomic sectors across the country. The survey utilized proportional stratified sampling and has a
positive, negative 1% margin of error at a 95% confidence level. The Index of Governance, IOG, is derived from the Combined Trust Rating and Performance Rating, providing a comprehensive measure of public confidence and voter assessment of elected officials and institutions. The survey is part of RPMD Foundation Incorporated's continuing Boses ng Bayan Governance Assessment Program, an independent initiative that tracks a public sentiment and governance performance across national, regional, and local government institutions. Ako Bicol Party List welcomed the recognition with gratitude, emphasizing that the result serves as an inspiration to further strengthen its commitment to advancing programs and policies that improve the lives of Bicolanos and Filipinos nationwide. Maraming salamat po sa inyong patuloy na tiwala at suporta. Ang pagkilalang ito ay inspirasyon para sa amin ni Rep. John Almario Chan at ng buong Ako Bicol Party List na lalo pang pagbutihin ang paghahatid ng tapat, mabilis at makabuluhang serbisyo publiko. Hindi rito nagtatapos ang aming tungkulin. Patuloy kaming magsusulong ng mga programang tunay na makikinabang ang bawat Bicolano at Pilipino. Sa Ako Bicol, Diyos at Bayan ang mabalos. Kong Pido Garbin said. Maraming salamat po sa inyong tiwala. Ang pagkilalang ito ay lalo pang nagpapatibay sa aming pananindigang maglingkod ng tapat, mahusay at may malasakit. Makakaasa kayong patuloy na isusulong ng Ako Bicol Party List ang mga programa at serbisyong magpapabuti sa buhay ng bawat Bicolano at Pilipino. Kong John Almario Chan said, as it continues its legislative and public service initiatives, Ako Bicol Party List reaffirmed its commitment to responsive governance, inclusive development, and delivering genuine public service to the communities it serves. Ang haba ng press release. Sa madaling sabi, Sa madaling sabi, congratulations. Congratulations. Fifth rank po ang Ako Bicol Party List, ang ating mga congressman na si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. at Congressman John Almario Chan. nagtatrabaho talaga. Nagtatrabaho talaga. Ang Ako Bicol para sa That's public service. 65%. 65%. At ang Langkawan, mga ano? ang 5,000 ang big interview. Responders. Buong Pilipinas, Tito Al. Imagine from April 1 to 8 yan na survey, Tito Al. Mahiling mo man talaga po Sabi yun, namamatian. namamatian talaga. Napipil kan Pilipinas ang serbisyo ka na Ako Bicol. Ng ating Pilipinas kung mahal. Congratulations. Congratulations sa ating lahat. Hindi lang 'yan sa Ako Bicol Party List. Hindi lang 'yan Sa sa ating ating mga congressman kundi Lalo na kay Ate Sally na saro sa mga mahipuson. sa Satuya Gabos na mga Bicolano kaya nga ni Sinda kita, ika, gabos kita, Ako Bicol. Di ba, Tito Al? Alright. Yes. Ako Bicol. Kaya pati- Sayang wala. Ting, ting, ting. Ting, ting, ting. Pati so ukay napapalukso sa kaugmahan. Ang mga araw gayan. Pati ukay. Pero araw Ate Sally. Talaga. Ukay, araw mo ang ukay. Ano? Kung paano ang pagpaibi ka ng ukay. Paano? May sikreto dyan. Kung Ano paano nga? mo mapaibi ano ukay. Paano mo mapaibi, Tito Al? Naglaban nga ni kaya so hapon. Yaw na si Kong. Yaw na si Yaw Kong. na, dali na. Yan, okay. Ayan. Congressman, magandang lalaki ka pa rin. Nandito si Sir, Ate Sally. Pareho sa imo. Lalong-lalo Congratulations, Kong. Saludo ako sa imong pagka magandang lalaki. Good morning. Yaon si Ate Sally, kapartner ko tabi, Kong. So, initialmente, napag-uron-uronan mi ang manungod kay itong AI Scholarship and Educational Assistance. Kaya lang, so AI Scholarship pa lang, puno na, Kong, tulos. So, slots. Ay, grabe, Al. Opo. And kulang oportunidad na pinag-upresirta naman sa mga kababayan Bicolano. By the way, good morning. Aha. Sa anom na probinsya kang Kabicolan.
Albay, Masbate, Sorsogon, Catanduanes, Cab Norte, Camarines Sur, Sepang ko na mencionar. Kamsur, Kam Norte. Sorsogon. Cab Norte. Sorsogon. Ayan. Yun na. Okay na. Sige And po. good morning. And speaking of AI, Al, aram mo, AI is real, artificial intelligence is real, Mhm. and artificial intelligence is the future. Mhm. And that's why iniansaro sa pinag-officer kan sa tuyang scholarship program through TESDA. Mhm. And we're so thankful sa TESDA Provincial Office Albay. By the way, ini lang tabi limited sa mga taga-Albay dahil yaon din di sa eskwelahan pinag-officer ang STI. STI. And okay. just to announce, Al, Aha. we have completed the required applicants para duman sa AI prompting course. Aha. Duwang klase pa ni Al. Bo. While duman sa data collection annotation course, igwa pa man ki 100 plus na vacant slots. Di ko aram kung updated pa ini yan dahil initina ko sa kuya 2 days ago. But just the same, Mhm. those who are interested duman sa data collection annotation course, which is an AI course to be provided by our TESDA office, and then katabang tama ng STI, Mhm. magduman lang tabi sa ako Bicol office, look for EDA, and then magsabit yung mga application, as in ito mga necessary requirements, because this will help you a lot, whether employment or managing your business, dakulang tabang tabi ini, Aha. So inialang saro sa dakulang bareta na kung saan na-present ka na naman sa mga kababayan tan Bicolano, lalong-lalo na sa mga taga Albay and Legazpi City. Aha. Okay. Congressman, masip kita naman sa pigabangan ta sa Lones, SONA, kan sa tuyang presidente. Ano po ang pigilao mantang magiging highlights na pwede pong makatabang, lalong-lalo na sa tuya, digdi sa Bicol Region? Aram mo, Al, if you will ask me, puton mo ako kung ano ang sa kuyang Muya Madangog. Yes. Makulang bilang sarong membro kang House of Representatives ko di, syempre, bilang sarong Ciudadano, sarong Pilipino na nagmamawot na may marhay na bareta, as in may idudulot na karahayan ng anunsok sa tuyang presidente. Iyo ang patungkol sa tuyang ekonomiya. Mhm. We need to have a solid economic agenda. Economic agenda na kung saan matubon, mahiling as in makakaigwaki kasimbagan sa pangangaipo kan sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na sa nagtitirios. Kasi aram mo, Al, Mhm. kumbaga, pagod na or pagal na tabi, Al, ang sa tuyang nasyon, Yes. the Filipino people, about politics. Tama. So, everything is politics na lang. And so we have to set aside politics and let's focus our strength, our energy, the whole government, in looking into the day-to-day needs, the material needs kan sa tuyang mga kababayan. Lalong-lalo na, so affordability kan sa tuyang mga barakalon, grabing inflational. Opo. Bako lang gabo sa ayuda, I think the creation of jobs and opportunities, Al, Opo. na kung saan ang sa tuyang reyon, mamundo man alagad sa tuyang akuon, na kita ang may pinakadakulang unemployment, Yes. and at the same time, yaon man so pinakaababang GDP growth. So it goes hand in hand. Mhm. Kung maluya ang talubok ang ekonomiya sa imong reyon, gusto sabihon, kulang ang naglaog na pagninegosyo as in nag-create trabaho. Mhm. And that's why, iniyan sa Roman na pagkatapos kang SONA, Al, Opo. sa tuya man ining iboboses duman sa plenaryo, tanganing ipaabot sa tuyang presidente, as in sa gabos na ahensya kan sa tuyang gobyerno, nakaipuhan ta magkrear kidakulang oportunidad digdi sa Reyon Bicol. Arog kang pagpadagos na programa kay itong South Long Haul, itong Perocarril, Mhm. itong train na naudlot na pupuunan ako ta ito during the 30 administration, but at the inception of the PBBM administration, na-cancel ini. Mhm. But the good news is, yaon na naman ini sa prioridad kan DOTR. Mhm. Arog kang
pagbubukas kang Bicol International Airports into international flights, Mhm. not only to receive international tourist travelers but also to improve commerce and pati naman itong pagkakarga kay mga ekipahe as in mga produkto na madaradigdi sa satuyang Rayon Bicol. And at the same time, Mhm. iboboses naman itong napakamahal na pagsisingil kan sa tuyang kuryente na kung siya Yes. nagiging hadlang Yes. sa paglaog kay darakulang industriya sa satuyang syudad, sa satuyang probinsya, sa satuyang Rayon Bicol. So, if the national government would give these opportunities and infrastructures, kasabay dyan ang expressway na isagpud na digli sa Rayon Bicol dahil duman sa northern parte kan sa tuyang nasyon, dakulaon ang development, easy ang connectivity of goods, services, including tourism because of their connectivity, because of all this expressway, major infrastructure na nangyayari sa Indang Rayon Bicol. Iniman na sa tuyang iboboses. Pagbukas kang kongreso, pagkatapos kang SONA, as in matatawan kita ki-oportunidad na mag-deliver kan sa tuyang privilege speech. Oho. So, ining mga pigsabi mo tabi, kung siyempre sana po mangyari ini and siyempre konektado ini posible sa pagpahiwas kan sa tuyang turismo, mga programang pang-turismo na pwedeng makatabang man sa Bicol region. Well, tama ka po, Al. So, these engines of growth na kung saan dapat sindihan tanganing mag-create kidahol na oportunidad. And katabang ta ang mga trabahante ta sa Kongreso, ang mga district congressman, and of course, the elected officials, ang satuyang mayor, kan satuyang syudad, si Mayor Hisham Ismail, na padagos, nag-iinguha asin mga punong ehekutibo, kanlambang munisipyo, kanlambang probinsya. Iyan na magtarabangan tabi kita, Al. So, inialang sa tuyang lalauman, Yes. sa maabot na simana. First, the EDUC assistance, Yes. pinagpupunan na ang proseso, Al. Opo. Lambang Community College, major state universities, sa tuya ng pinagpupunan ang pag-accept requirements, and we have provided guidelines. Ang sa tuya lang gusto ipasabot, Al, na we cannot cover everybody, Yes. but we will make sure na sa mga financially disadvantaged but academically deserving students yung matatawan kan sa tuyang EDUC assistance. So, yun muna, Al. Opo. Salamat. Congratulations. Maraming Congratulations, Bicolanta. sabi. Congratulations, Kong, sa Bicol for being fifth sa pag-abot sa public service sa Bilog na Pilipinas sa survey, tabi, Congressman. Well, salamat sa padagos sa pagtatao kitiwala sa tuyang mga kababayan Bicolano. Okay, thank you so much mga tugang si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Tabi, Ate Sally, nahugutaan nagkampirang minutos niya sa pagiging busy sa pagtao sa tuya nin additional information digdi sa tuyang programa Ako Bicol, Oragon Bicol, let's say. Kamusta, Ate Sally? Nakahangos ako sa naka-relax kang dit na minutos and pero na mo pa nasabutan kung paano magpaibi ka no kay. Di pa. Paano magpaibi? Kasi naglaban so Japanese, so Korea, so Tapos? China, so Japanese, pig para badulan niya sa hukay para mapaibi. Contest kung paano mapaibi ano kay. Tapos, na paibi na Japanese. Dahil, lalong nadagit so ukay, binadul-badulan kan Japanese. Di nagganti siya. Lalong dagit so ukay. Tapos so Koreano naman. Ayaw sa Koreano, ano sayo? Ano sa'yo? Sabi ng ukay. Ano sa'yo? Pig para sikadan niya sa ukay. Di man nag-ibi. Lalong nadagit sa ukay. Lalong nadagit sa ukay, Ate Sally. So Chinese, Chinese. Pig para karate, kan Chinese. Jackie Chan so kanya, mga tirada kan Chinese. Dahil man na pa ibi, halong nadagit sa ukay. Sunod. Nadali kan Pilipino. Ano sabi ka, Pinoy?
Ining-ingan sa na, Ate Sally. Anong ining-ing? Ining-ingan sa na so ukay. Anong sabi niya Ano po? kang nagpara-ibig Ibi talaga na. sa ukay. Nagpara-ibig sa Iyo. ukay. Oh, di, siyempre napangalas man so Apon, so Korea. Oh, anong palang sinabi Ano? niya? Oh, ano nga yung sinabi mo? Napaibig mo tulo sa ukay. Anong sabi po? Ang sabi ko ngaya sa ukay, simple man sa na, gadahan ngaya si mama mo. Gadahan ngaya si ina mo, si mama mo. Oo. Nagpara-ibig sa ukay. Sinda kita ika ako Bicol na Istorya ni Kuhan eh. Nino? Ni Erwin na Toledo. May ano pala Ni sa Brother imo? Erwin. May Iyan ang ako ko, Ate Sally, sa may mga... may contributor ka pala. May contributor kita. Sa mga rampangan, araw ko na nagkakaro ang istorya. Oh, yan pala niya. Shout out sa mga brothers na, kay Brad, kampang kasubangi kaya, si Brad Dot na Portugal, Oo. si Brad na Manding Arivalo, si Brad na Jun Arena, and si iba pa, dyan sa Mariawa. Oho. Uni, may nag-message sa kuya, ang si Jerry Daen, sabi niya, ini nga yan, ma'am, si Hernan Lianilio, MMG Tracking, Delivering Gardenia. Ayan, sabi si Andy niya. Marbella, monitoring si Tapos, Raymond Andy Marbella. Kumusta si Kong Pido, dahil nakahabol na. Hindi na ka. Anyway. Tapos ini po si Jonel Romano po, nagadangog man po sa tuya. So, dakol ba Tako mo nagata? pala nagdangog sa to, Ade. Oo naman, nakulong talagang nagadangog po. Actually, pag duman ko nga ni sa... Maguna ko, pag sa- nadangogin na ang boses, tapipundo na, radyo, Facebook. Hindi man. Ah, Sa, ano nga ni Tito Al, so, galing baga kaming Garchi Terena, Kamsur. Makusugon po ang DCGB dyan sa Partido area. Iya. Midbidon po kita dyan. Iya. Oo. So, dakulon dyan Kumusta tabi ka mo dyan sa Partido area? makusugon po kita dyan ang DCGB. Dakulon sa to'y nagadangog. Kaya pag sabi nila, nung pag ano ko baga, pag taram ko, sabi nila, garo ano nga, familiar nga ang boses mo Boses mo nga nga. sa microphone. Tapos, Ikaw sabi ko ako, ikaw nga so partner ka to ni Alan Mario. Tapos ni Ron na Perez. Apo. Ang ano man, ang Radyo Oragon, makusugon sa Masbate. Oo. Duman mi sa Claveria. Claveria. Isla. Isla. Oo. Kaya kanya-kanya man kamong ano, kung saan nakakaabot ang ano po nindo, teritoryo. ang opo. Basta kamo makusugon talaga kamo sa partido. Pag biyahe mi, di kami wala man iba, maski sa ka magpihit. Oo. Di man ako kuha, so Ibang radyo? Apo, kamo lang. Sabi ko, garo, pigset iniha. Tapos, sabi ko, hanap ko nga ng musical. Oo. Ay, wala man kaming makuha na musical. Yung mga bintay kan DCGB, mas kasi ka talaga magduman. Oo. Ang kuha niya, ang signal niya, lataw. Opo nga, Lataw siya. anohan nyo talaga. Maski nga ni, so, Oo. mga estasyon po, baga sa partido, dapat nakukuha itong FMR, Radyo Partido, dahil man nakukuha. Ito pong Kiss FM Goa, dahil man nakukuha. Ito nga ni, so... Igwa duman na brigada, Goa, wala, di nakukuha. Wala. Ang nakukuha, DCGB. CGB. Oo. Tapos nga ni, so, basta radyo, GB. Iyo, dahil talaga nakukuha. As in talaga, Tito Al. Oo. Sabi ko nga ni, kay, si Papa Mar, nagbabarita. Okay, send pa man Nag-message ko siya, sabi ko, makusugon ang nyo digdi. Send pa man siya na mga komersyal. Siyempre, DCGB. Ano ka, sulit.com. Tapos, ma-election baga sa mga kandidatong gusto magkadarang og sungaran. Oo, DCGB. Send na dapat mga komersyal. DCGB dapat. Oo. Kung ikaw politiko, Tito Al, ano ang ano mo? Ano ang Choice. Hindi, so kanta mo, so Jingle. jingle mo. Si Sir Henry Maceda may jingle. Dahil Eka, pa ako nag-iisip ka. Anong jingle mo? Dahil man akong plano magkandidato. Hindi ko halimbawa lang. Ah, May jingle ka. Anong laman kang jingle mo? kaya kung maisip Bako man daw. jingle bells? Ah, Jingle. Muya mo naman so.
kwan, so isang linggong pag-ibig. Sige nga, paano yon? Ha? Paano? Iba man ito, garing. Dahil man ito applicable sa kwan. Anong kanta mo dyan? Ha? Anong kanta mong i-prepare para sa mga Dahil man listeners? akong preparasyon ko niyan. Pero kung gusto mo ako pakantaon, Pwede man. Sayang nga nita si Junior, dahil ito napapakanta digdi, ano? dahil ito pa nakakaoron pa lang si Kung Oo, Pido. kaunon mo na. Balik na sa kwantahan. Ta si Junior, ano na, gusto niya na talagang magtugtog ta. Oo. Kulang sa racket. Kaya so gusto pong magpatugtog dyan kay Junior. Oo. Saro po ining matibay na gitarista. Pwede din gusto nindong keyboard. Ayo, matibay yan. Pag-iba akong jingle kay Kwan. Kay Junior. May number ka kay Junior? Igwa. Kaya doon ko na sa number ta. Ininaga-message sa kuya si May mapag-ibong jingle da. Si Junior matibay kaya si Junior. Lata. Ananta. Oo. Balingkit. Tama sa kuya taon-taon. O pwede man i-plug ta. So mga gusto po niya KBL, Tito Al. Makarakit man lamang si Junior. Opo, gusto po magpatugtog ka mo kay Junior. Maski anong gusto niyong type ng song, kaya niya pong tugtugon, di ba? Sa pangdangdang niya. Yung yung talent ni Junior. Oo, tibay talaga butas siya pero matibay yun magkap-kap. Matibay talaga Matibay yung magkap-kap. magkap-kap kay kwerdas ka gitara. Pero bago man dahil sa balot sa pagkabuta niya. Bago man dahil sa balot. Hindi man siguro. Hindi man. Kasi Joey bagang sarsya, Dahil sa tinuka kang sa balot. balot. Ay, nag-message pa lang si Papa Joey. Papa Joey, di mo na po ako mairigata. Pirang aldaw na makulog ang mata, payo. Ayo Siguro sa mata. Mata tapos. Puyat, ganyan. Kulang ka sa katurog. Kaya makaturog muna ako after ko mag-DCGB. Mapahingalo muna po ako. Relax ka muna. Kay kuwanta man magpahingalo. Siguro kakagibo ko po kaya kang narrative report ko, Tito Alta. Pag ikot baga kami, pag nagpa-Jack Asenso, gabos yan, pigigibuhan ming report. So, post-evaluation, gusto kaya ni na Ma'am Ani na, baga, so talagang ginigibuhan mi sinda. Kaya so mga kapajakta po dyan, kasi by August, start kami 4, 5, 6 hanggang 7 yata. Pinapagibo ko kay kay Rose Ann Orlain. So schedule para makaikot na po kami kasi 1 month na po sinda. Bibisitahon mi po sinda Tito Al kung kumusta so sa indang pajak. Then after that, quarterly na po kaming ma-monitor sa inda. So mga mga kapajakta diyan sa Tabaco City. So kasi natapos mi pa lang po. So 14 pero may saro pa kaming dudumanan kasi may saro po kitang kapadyak na nag-surrender po ng sa iyang pajak dahil may trabaho na po siya. Kaya nung kamurumundo kasi so iba very excited na magkaigwa po sindang pajak. Pakatapos na po Sinurrender. pakahanap ki tatrabahuhan, sinong surrender. Magayon ko na kung ang talagang beneficiaryo ta sa Pajak Asenso. Tutok dyan. So talagang yan lang talaga ang business-minded talaga. Bako so komo na display sa trabaho, pansamantala nag-avail kaan pagkatapos ng oras ibabalik kasi 3-year contract po baga sindakaan sa shop. Sayang man. Opo, sayang kang effort kang gabos actually. Tapos paulit-ulit training niya, kita. sa training niya. Oo, training, everything. Napadumanan ko ta sa iba. Oo. So para sa muya sa part ko kasi ako po baga ang overall nag-oversee kaini. Kaibahan ko man po si Rio sang Rio. Kaibahan ko man si na Sir Ken Comia. Hello pala dyan sa mga taga One Fresh dyan sa Tsaka si Peter, Yesiano. classmate, Hayman, nagtanong man da siya, kalaban niya Mabas. Iyan Yan ang sana. problema. Hindi naman ka mo magpara basta. Sakubon mo na, classmate Peter. Kung matanong ka, sakubon mo na sa Mabas. Tanong, araw ka. Dakulon mo na ang kwan Tanumon mo. Tanong mo. Sakubon Para- mo sa Mabas. At least, nakatabang ka, maski sa Mabas. Grabe. Grabe naman Sige yan. natin, salay na magkita. Ayan, lampas na kita sa Lampas na sa oras. Next time, nasa kita makanta. Iyo, Next ta, time na
Ano? po kay Sige po, sa pangaran kan sa tuyang mga congressman, si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. and Congressman John Almario Chan. Ini po si Sally Constante Luces. Paki-follow po ng page ng Ako Bicol Party List para po updated po kamo sa mga programs and projects kang Ako Bicol. www.facebook.com/Ako Bicol Party List. And syempre, si Firefly Winter, ako po yun. Firefly Winter Das Alitaptap ang sakuyang page. Like and follow nyo man din po ako. Mahiling nyo po dyan ang sakuyang mga pag-ikot at sakuyang mga TikTok. TikToker ka na TikTok, talaga. oo. Nagti-TikTok na naugma lang po ako na ali po ang sakuyang stress. Tas naugma lang po ako kasi alam mo to, dakulo na mga follow tas nauugma daw po sinda pag nahiling nila akong TikTok. So ayan. Ako Bicol Party List, katabang na. Kasurog pa. Ayan. Ay naman po, basta aram mo na sa pagpaibikan, okay? Ayo, aram ko na. Ako Uy, tabi. Si pero, Aramari, oo. Tito Al, makamundo lang kasi si ma'am kasi, so teacher ko kang high school. Si Ma'am Beth Adornado. Biglaan pong nawara yung sa iyang better half. Condolence po sa family. Condolence. Mother-in-law po ni Kaloy, ni Lionel. Garo ko man sana initugang. Tapos si Dana. So, makamuro mundo. Kaya, condolence po, ma'am. At pray, talagang sabi nga niya, I do not question God kung anong nangyari. Anyway po, sige po mga kaalitap-tap. Paalam na kita. Salamat, Tabi. Al Armario, thank you. God bless. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol.